Karbi Anglong TV9 News kena arah doa na phasame kardom pipa 0.1 kardom. Pini prime jama berta thantang milimen mirdam thanchupi. Tangte berta thepi berta antun pen arjupan sene. Somsi arkoi ni phai sir cap surini ra inkorapli arlong chuhu sawa mondir ingdeng pli cap ke chok talongjia phan education em recharge tok bi ning kemi pen kerap ke pajir dun. Sonsi lakhain kora trok duar bagori constituency education em recharge tok bi hin pen ning kemi pen aning kan banga son thak thasi ning kemi pen adhoram tena phan kerap pajir dun. Lason thosi non arlong chuhu sawa mondir adhorama phanta ningkan plikep ke chok katalonjia phan education em recharge tok bi hin pen VDC chairman sar koirong phara phan ping khatsi pini amondir tena phan stami program ke pachon jia phan kirapa jirdunu bangso jok duar bagri constituency along arlong chuhu sawa mondir ke do arat ana tumta ning akrong pen education em recharge tok bia phan ning akrong pen kachurupa jirpon Lapen dolomara men phang cholong ke do along chuhu sawa mondir pensitami em recharge tok bilapen VTC chairman sar koirong pharaphan ning akrong pen kachurupa jirpon Lapen education em recharge tok biaphan ke AC kachari dun longwer jia phan sitami arnam arni a hirjume hang pidunu pusi pherang ke thengnu ningje pon tangte pherang ke thengnu kaning jia lamle arjusina Dolomara pen Avinas tok bi Karbi Anglong TV9 News. Acha nonang tum nang kili ji labang so program aputhak pining an ningkan ko an pleng tang lo. Ningkan plikap an pleng tang lo. Ning plikap an nang chok lo. Along chu adhorom mane along chu anim tensi labang so ningkan plikap an ang ding nang li lo. Pining an kedi. La song bong pini pinan nane pen kirap lo pasonang tum ma. Mane pining pen an li tum phan kan ke thom an ke mane dhorom aphan plek plak pin pen li tum kaching hon education em recharge tok bi lang lista mail li tum phan ning kang sampen si ning kang samadan mate dukhina hisap nang chipidun la hai si pining sitamin li tum long lo khamar ro thap si ni tum phan nang pilo ni tum lang le la Labang so aputhak na tum ko an lang le phan ning ching sam lo labang so ning ching sam la pulo la si lapson dak thak ni tum stami arna ma hir jume hang pilo la pen an su se lang li sitami la bang so council along stami ke cari calom dun long ye pan arna ma hir jume ni tum hin pe stami hang pipon po dak na tum mondir la men bang ke ni tum mondir men ke eknong dolomara siwo mondir men phang chuaro nang men che thanik tha ni men borsing teron Lason si lakhain korahini saropatharem isi constituency kaparlo japra langso along nihang donsuri jonera tumpenta sertalin jobulia long kachipati dun jiaphan chisik chedangpon bomlu kaprek ajoner along kachisik kachedangpon bom asong thak thaksi nihang donsuri ajonera tumpenta diputara langso along non kewangji ingdeng phokep ke chok sertalin jobulia long kilun ke kan kachipati dun jiaphan chisik chedangpon bom tanglu Lapen ladak kachesek bomahot lokeram esi pencheng lok rong rup asar lapen saropathara long ke theke dinga tumpenta cherap chetodun bom lobuta phirang ke thengno nang chethandun tangti langpon sinang hada kachesek kachadang pon amohorle Bokajan pen arun taro lapen arnam lang pi pen thorom terang Karbi Anglong TV9 News sir pining nang litumla KYF afan kachisi kachidang kupan kichun pondo lo lamang salam theni tum nyang dal sri jitang hawara me pen bire tum non an ni tum chisik me ke dolo lasini tum non ke dam tangan bang ke ni tum 90% ni tum chisik tang nang litum jonela men chitani ka ni tum jonela me la nyang dal sri jitang hawara nang litum ning the pondo ma pining thot chitani kemesan nong ikalong kon che phan la bang ke ni tum kai kita ning the dolo lasi ke dam tangan se ni tum anong e ni tum ke nomor ke thom nomor hi ni son hi dum lasi non kini sita me ni tum ning ke the do ni tum ke angji la sertalena karchu la bang so labi sim sarong aje la bang so pani tum chek siana ho ke bang ni pani chik pon Tangte labang so puthak long ladak kacharli bom
ala bang so buta galon le tum aphan kapre kapre ka tum pen kirap lapson do labang ini tum kedam tang son hak non sitame ma pining asingkan sitame ni tum pan kapre kapre hampang som sitame lason kecerap citu do labang ini tum kelemisi sitame nak cerap do mo ase tamang sitame tum mason si silibom tambor mak Arkoi ni pioneer capsule ni rain korapli arani nim isining isipu athepi and ponsi karbia ron barim ke do an armu ching room amai pi ki bipon labang so amai pi ki bipon pithe pothe aklam ni hang rong ke the size sport complex 5 mil di phualong si mai pi paman ponu lapen labang so amai pi along east west karbiang long lapen prek jam a district mate prek jam ahawar tin pen ongdong aron barim ki krai rala to chitong dusi labang so mai pi along misen pen rdp dun ridilo lapen labang so mai pi along aluhisar poaman pen kachopha pon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen CM Dr. Tuliram Ronghang ke AC lapen Karbia Richo aman kedo longsing Ronghang atum aluhisar poaman pen chitong dun lapen konsira long kachari ke thekeding EMMSC atumta chitong dun Anpata aron barimalong asongja po asongja pia tum chetong dun si mesen pen mai pachun dun lapen pinihan lo aron barim ke kroya rala tum armu kaching room ke ong nai arnilu lapen purkimo along ta ke cheng si ang deng si tok puputa ong dung ke theke ding atum ningje pon rinti lapen labang so mai pia long armu aphai ka chetong ka do ka wepen lak isiso si armu aphai chetong pon puta ong dung atum ningje pon Nilepen Harbamon Rong Pilapen Highway Rong Phar Report Karbianglong TV9 News Nanti pini abirta ke lang sikan ton pondong domi thang me kardong